Hei sanak, tunjuakkan Minang kalian. Dari ketek sampai gadang diajakan agamo, iko elok masuak sarugo, ko jahek masuak narako. Baraja mangaji MDA di sabalah surau, sadonyo diajakan tapi manga cabut ka lapau. Ketek banamo kalau gadang mandapek gala, ketek diaja elok manga gadang bantuak dak diaja. Muncuang padeh bacirik parangai mantiko mancingkah, tenggang urang ka tasingguang, awas beko kanai dongkak. Awas kanai dongkak. Ya, awas kanai lakak. Kapalo bisa mandanga, beko kanai dongkak, beko kanai antak, mangecek pakai utak, bakarya pakai utak, babuek pakai utak. Daun jarak daun balimbiang dibungkuih jo kain sirah, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Jago hati kato parangai jan sampai salah langkah, di mano pun barado awak tetap Minangkabau ya. Pituah mamak mandeh jo ayah jan sampai lupo, dipacik diganggam arek disimpan di dalam kapalo. Gadih bujang Minang ka jadi tunggak adaik limbago, tenggang urang ka tasingguang, awas beko kanai dongkak. Awas beko kanai dongkak. Ya, awas kanai kapak. Dak lapuak dek ujan, dak pernah lakang dek paneh, baitu adaik Minangkabau yo kental dak ka lapeh. Sampai kiamaik adaik indak abih dimakan zaman, indak karano kalian samakin hari samakin preman. Talantak ka naiak jikok tasingguang yo ka turun, jikok tagak di pintu bacolah assalamualaikum. Tunjuakkan Minang kalian kama pun kaki malangkah, tenggang urang ka tasingguang, awas beko kanai dongkak. Awas beko kanai dongkak. Beko kanai kapak. Mangecek pakai utak. Jan sampai kanai antak. Kapalo bisa mandanga. Wuh. Sakali lai. Gara-gara tinta satitiak rusak susu sabalango. Gara-gara muncuang surang ka Minang kanai sadonyo. Hati-hati mambuek konten, kontrol sipat jo bahaso. Litak buliah mancari makan, tapi jan lupo budayo. Ciek pasan untuak artis ketek jo artis gadang, dak paralu kalian sok-sokan, jan kalian mantang-mantang. Muncuang padeh bacirik parangai mantiko mancingkah, tenggang urang ka tasingguang, awas beko kanai kapak. Awas beko kanai kapak, beko kanai kapak. Ya, awas beko kanai dongkak, beko kanai antak. Minangkabau bukan hanyo suku, Minangkabau bukan hanyo adaik, Minangkabau bukan hanyo merek, bukan hanyo kampuang. Minangkabau adolah jiwa, Minangkabau adolah darah, Minangkabau adolah hati, Minangkabau adolah utak, Minangkabau adolah kebanggaan. Aden Minangkabau.